Kwija Meru kwa Rais William Ruto ni untu bwonekete kwija na matunda nkabo jaria jakwirigirwa kuguna bunene. Iji ni amwe na waki bwa nyomba cia maguri ja nthiguru, kwagirithia ugendi na njira ya waki bwa barabara, gukiria biashara na njira ya thoko na jangi. Iji ni mirandi iria iruguritwe ni rais na munini wawe, mirandi iria itongithitie icigo bionthe kenda bia kaunti ya Meru. Meru mugeni, mugeni kairi. Rais William Ruto ni arari kaunti-ini ya Meru ndiunga ya ntuku ithatu, iria ararikiririe ntuku ya iguru. Ruto ni aretete matunda nkabo kiri icigo bionthe kenda Meru. Icigo bia mbere kuriunga ntuku yawe ya mbere nio Aramisi birari Buuri, Tigania West na Tigania East. Kiri gicigo kia Buuri, Rais Ruto ni aruguritie kiwanda kia gwika ikwasi kia Ngusishi, nio Potato Aggregation Center. Hii mradi ni kati ya infrastructure ya kilimo, kwa sababu wakulima wengi mali yao inaharibika, viazi yao inaharibika, mazao yao inaharibika, kwa sababu wakingojea soko, wakingojea bei mzuri, mambo yao inaharibika. Ni kweli ama si kweli? Sasa tukienda mbele, mtakuwa na facility hii, mnalete mazao yenu hapa. Hapa viazi inaweza kungojea hata mwaka moja. Nkuruki aruguria barabara ya Ngusishi, Makutano, Ex-Lewa, Ngarendare na ingi. Cukuru ya Kiraa Technical Training Institute na kinya eka musingi jwa waki bwa nyomba cia thirikari iti na goro. Ndene ya Tigania West, aruguria Kiigirwa Water Project, na Tigania East, Mikinduri Technical Training Institute na barabara ya Thanatha Mulika. Mimi nimesema mwaka huu ndio mwaka ya kumaliza hizo barabara. Kiri ntuku ya ijiri, Rais Ruto ni arakinyire Igembe Central, South na North. Aria Igembe Central araruguririe sub-county headquarters Kangeta. Igembe North ambiria waki bwa thoko ya Mutwati. Acoka anenkanira computers kiri cukuru ya utea ya Kaelo. Na Igembe South aruguria thoko ya Athiru. Ndio leo ni mimi nimefika hapa kwa sababu tunataka kupanga soko hapa Meru County. Tunajenga soko mpya tisa. Tumeweka karibu nusu bilioni. Kabla ya mwisho wa mwaka huu, soko ya hapa Lare iwe imekamilika. Ntuku ya igoro rais athirikiriria ndiunga yawe. Kiri gicigo kia South Imenti, ni araruguririe Mitungu TTI, barabara ya Igoji, Mara, kieni kia ndege. Ndene ya Central Imenti, ariunga Mukiria TTI na Mariene University, na ku North Imenti, eka musingi jwa waki bwa nyomba cia thirikari ntere cia Milimani. Serikali ya Kenya iko na mpango ya vile kijana atatoka hapa kwa Mitunguu pale kwa masonry, aende kazini pale kwa affordable housing. Kijana kama huyu ambaye anafanya electrical hapa, atoke hapa, aende kufanya kazi affordable housing, atupangie vile tutaweka stima katika ile manyumba. Sasa mimi nitaenda nikutafutie pesa. Nitakutafutia milioni 200 kwanza. Ile, na nikikupatia hiyo milioni 200, ukuje umalize ile buildings kwanza ikamilike. Inawekwa.